Aboni Kalindo, Aboni Kalindo. Anthu tanoyimba nyimbo zijama ti kuyipa chani ndi mtima omwe. Ndinu munthu woyipa mtima to kwambiri. Tikaonetsa ndinu munthu woyipa mtima kwambiri. Mukadana ndi chinthu basi munadana nacho basi. Zinthu zina zimangoonetseratu kuti ukukambaza mkwiyo wako, kukakamira pa mkwiyo, boma lango kuyipirani kukhosi. Boma lango kuyipirani kukhosi, koma simunganene kuti boma sili kuchitapo kanthu. Mwakamba zinthu zambirimbiri zokhudza kuti boma sili kuthandiza, koma akuthandiza ndi anthu wamba. Mwakwanitsa kuyamikira zithandizo zimene apititsa azipani ndi amabungwe, koma mwati boma palibe chimene mukhoza kuyamika chimene boma lachita. Kutanthauza kuti from a day one limene ngozi zimene zinayamba kuchitika udzafika lero, amene mwapititsa kuthandizo ndinu ya Boni Kalindo, amutholo ndi achinamunulo kumene kuja. Iniyo ndiye mwapita dzulo, zinthu zinayamba kuchitika Sunday usiku kuchera kwa Monday. Iniyo mwapitako dzulo lachitatu. Ndiye kuchoka Sunday kudzafika dzulo, boma silinachitepo kena kalikonse. Ndi chifukwa chani mmakhala ndi mtima mafuna mapanga mislead anthu. Moti ine mutapita pamene kwa anthu anaona kuti chipulumutso chabwera. Zitapita nduna za boma zija anthu chipulumutso samachiona yeye. Kutapita atupele muluzi samachiona chipulumutso. Kutapita anankhumwa anthu sanachione chipulumutso. Kutapita muthalika anthu sanachione chipulumutso. Kutapita president achakwera anthu sanaone chipulumutso. Anthu anaona chipulumutso kutapita Boni Kalindo. Iye moja amauza anthu kuti Amalawi so wafela uchi. Atafika kumene kwa Malawi anaona kuti sono chipulumutso je chafika, wabwera Boni Kalindo tipulumuka pano. Ndiye munatenga chani poti tamva zoti munapita manja olo jumbo manja simunatenge. Aboni Kalindo, Aboni Kalindo, kuyipa mtima kwa mtundu si kwabwino. Takhala ni munthu nthawi zina neutral pa nkhani ya ngozi kungokamba za ngozi zi ndi kumaliza. Ngati pali zabwino zimene mwapangira anthu amene munapeza amene kumusakumbe tasiyani. Aliyense mu nthawi iyi sitikuyembekeza kuti ndani apanga chani. Takufunsani tudzulo kuti kodi mmayembekezera kuti anthu mitembo imene yakwililika angokhala manja agire mchiunu tidikira achipatala popeza kuti ndi boma. Mmafuna kutiuza kuti anthu amene apanga stuck mmitengo, anthu amene akugona ndi njala, wina wake amene ali ndi chinthu choti akhoza kuwathandiza asapereke, boma lipangepo chinthu. Red Cross ndi imene tapangepo china chake. Izizi ndi imene mukanaona kuti boma likupanga. Moti mu nthawi iyi anthu amene agweredwa mavuto, moti akusankha mtundu wa chithandizo ndi malo ochokera chithandizo. Chithandizo chimene ife tingalandire chikhale chochokera ku boma osakhala chotipatsa munthu wamba. Chithandizo chimene ife tingalandire ndikuona kuti apa tathandizidwa ndi chithandizo chochokera ku Red Cross. Is that true? Mu nthawi iyi moti munthu ali ndi choice chosankha kumene kuti achokere chithandizo. Zoti inu boma linatumiza asilikali m'mabwato, koma chifukwa cha mmene nyengo ilili ndi mmene madzana lili mpana bwato la asilikali linagudubuka mpaka na asilikali awiri agona mu mtengo. Kwa afufuza ndi kusapeza dzulo ndi mmene apezeka kuti asilikali amene mati asowaja apezeka anakwera mu mtengo. Bwanji simukulankhula mu audio yanu zimenezi kuti boma linatumiza asilikali ndipo mpaka na bwato linagudubuka, asilikali ena anasowa tapeza dzulo. Bwanji osanena zimenezi? Asilikali amene munatumiza inu ya Boni Kalindo ndi gulu lanu, CCTV ndi amene munatumiza asilikali ndi bwato. Adandaula kumene kuja tingakhale ndege ikulephera kuuluka, ndege imene anatumiza ikulephera kuuluka malinga ndi mmene nyengo ilili. Mwansanga mpaka na asilikali Malawi Defense Force achita zokambirana ndi asilikali anzawo aku Zambia kuti abwereke ndege athandizire pa ngozi imene limezilili. Ndege zawo ndi mmene nyengo ilili sizikutheka. Moti Malawi ndi dziko loyamba kupempha chithandizo kwa asilikali anzake. Asilikali a Malawi ndi asilikali oyamba pa dziko lapansi kupempha thandizo la zipangizo ku mayiko anzawo pa mavuto. Moti Ukraine sikupempha zithandizo ku USA,
Ukraine ndi dziko losauka. Sitikuona mayiko akuthandizana za nkhondo. Kodi muzikalankhula zinthu zotumbwa daily, iniyo mmatsatira zinthu zake ziti. You are busy misleading people. Nthawi zonse aboni kalino mukapereka message imakhala kuti mukupanga mislead anthu mu chinthu china chake. Koma mukuona kuti anthu akulephera kugona usiku ndi usana trying kupanga ma efforts osiyana-siyana kuti awapulumutsa anzawo pa ngozi. Komanso kuti awapatse zithandizo zosiyana-siyana. Zonse zija mukafuna kubwera ma social media muchifukwa choti kufalitsa uthenga nkwaulere nkochipa. Kumauza anthu zinthu zowasocheretsa mitu. Inu ngati ili njala tangobwererani dikira 2025 muzapikisane udindo mmaufunawo. Inuyo mukapikisane pamene poti tione ngati anthu amakufunana adzakuvotereni. Kaya mmafunawo MP dza imeni anthu adzakuvotereni mukhale MP. Kaya mmafunawo president dza imeni tione ngati anthu adzakusankheni kukhala president. Koma mtima wankhwidzi ndi ufiti tumapanga aboni kalino. Izi sikuti inu mmangolankhula kuti chifukwa choti ndi ndale. Koma kutheka kuti kuipa mtima uku ndithu ndikochoka pansi pa mtima. Kuipa mtima kosadziwa chabwino chimene munthu wina amapanga. Inu munganati kuchoka tsiku limene ngozi yamba kuchitika boma palibe chimene likuchita. Boma la Malawi panopo tikudziwa zonda kuti mbali ya zachipatala yalowa ndalama zambirimbiri. Tavutika ndi nthenda ya COVID-19. Panopo tili mu nthenda ya kolera. Tili ndi madokotala angati. Chabwino wazikanakhala kuti Lazarus Chakwerayo kuchokera mu tsiku limene mwamulumbiritsa ngati president. Tsiku lomwelo anatenga anthu kuwatumiza ku maphunziro a zachipatala. Mufuna ndi kuti pomafika date yalo bweza ali graduates. Ntchito ya zachipatala kuti munthu akhale doctor kapena akhale nurse. Kuchokera chaka chimene Lazarus Chakwera wakhala president akana the same day anampereka munthu kokaphunzira ntchito ya udokotala. Bwezero ali graduate bweza atapezeka kumene kuja kupulumutsa anthu pangozi. Ngati kulibe madokotala wapangitsa ndi Lazarus Chakwera. Pomachoka tsiku limene Lazarus Chakwera walumbiritsidwa kukhala president pomafika tsiku la lero moti bwezi Malawi yonse paliponse pali msewu oti pangozi ngati izi kulikonse bwezi kupita ambulance. Inu mwaona kuti mabridge ena aduka, misewu ina yakokoloka, njira zina zoti ologalimoto singadutse. Kumene koko ngati anthu akulephera kupita ndi ma ambulance kuti akathandize ndi vuto la boma. Ndiye ngati kumene koko wina kali ndi galimoto lingathe kuthandiza kutenga mtembo ndikafika nawo pamene pali manda walakwitsa. Akalindo musatilankhulitse pambali. Kuipa kwa mtima kusaonekere kunja yayi. Imwe zimene munkapanga mmasewero zija zoma awapseza anthu ufiti. Ine mwakuti. Ine mwakuti zimene munkapanga mmadrama ati kufera nji zija. Iniyo ndi mtima wanu ndomeoja ndinu munthu woipa mtima kwambiri. Ndinu munthu woipa mtima kwambiri. Nanga osango mulodza Chakwerayo bwanji acho amwalire mawa mukhalepo iniyo pamenepo Akalindo mutitsogolere dzikoli. Ngati ufiti wanu uli wamphamvu kwambiri chonchi tamulodzani Chakwera amwalire mawa tikepo munthu wina. Chifukwa njira izi zimene nuyo mukuyesesa mwayimitsa mademo koma ndi mafuladziwa. Muyesesa kuti ma demonstrations anu muchitire kumbuyo kwa mafuladziwa through zolankhula zanu. Mtima wanu ukufunitsitsabe Chilima ndi Chakwera atachoka pa mpando. Ani ngati kuli kotheka through matsenga amene niyo mazitamilira aja. Tamulodzani Chilima, tamulodzani Chakwera achokepo mutenga anthu amene niyo mukuona kuti they are capable to run this country. Mwaikepo. Ndipo ngati kuti akhale zisankho timve kuti inu Akalindo mwakayima nawo pa ballot. Tikuvotereni mukhale president mtima ukuphweni. Kuipa mtima kumene kusabisa iyayi. Ani mwafika poti pyesa mitima ya Malawi. Tizikutsatirani mpaka liti. It took you up to 4 days only just to change your decision. Kusintha maganizo okha kuti mubwerere mbuyo pa maganizo ama demonstrations zakutengerani 4 days pachitikeni cha ngozi imeneyi. Mmapanga be insist kuti muchita ma demonstrations. Meaning to say kuti walo munthu wa iniyo mulibe wachita kubwa chifukwa cha anthu ena. The first audio imene munachita yokamba nkhani ya floods. Munalankhulabe zoti ma demonstrations mupitilira nawo. Munali muli kuti. Kodi masakwanu ndi kumulanje. Izi zikuchitika kuti. Pamene makhala kumulanje masatauni anu ndi Blantyre. Iniyo ndi Chakwera amene anayamba kuziona izi ndinda. Iniyo ndi Chakwera amene anayamba kuziona ndi maso ake ndi ndani. So why it took you so long to change your mind? Kuti musapangise ma demonstrations. Palibe chanzeru chimene mukupanga. Mwayimitsa mademo mupanga mademo zonsezo zikungofanana. Chifukwa kulankhula kwanu ndi ma demonstrations.
palibe audio imene mukulankhula imene mkati mwake simukupeza zifuko kulipezera boma kuti likulephera pa nkhani imeneyi. Tandiwuzani chimene boma likanakonzeka kuti muone kuti boma linakonzeka ndi mmene ngozi imene yakulira linayena kuti likonzeke ngati chani. Osauza anthu akusiriya aja bwa, osauza anthu akuteke aja bwanji kuti amayenera kukonzeka. Mmaziona nyumba zimene zimagumuka kuteke zija koma kuti zinali nyumba zotani. Here in South Africa 2022 chaka chatha chomwechi kunali mafloods kuno. Mmaziona zinthu zimene zimakokoloka kuno. Kulitu misewu kuno anamanga molimba, kuli mabridge kuno anamanga molimba koma amaduka. Kuli nyumba kuno zinamangidwa makono kwambiri osakhanga ndi nyumba za ku Malawi. Zimakokoloka. Iniyo mukamba kuti kukonzeka kwake amayenera akonzeke chani? Kukonzeka kuti amulepheretsa na munthu asachitike. Kapena akonzeka amuuze na munthu kuti adutse ndi kuti asadutse. Ayi zikomo, ife ndiye tinakudziwana kuchokera mmasewero muja kuti ndinu munthu woyipa mtima. Mukamapanga izi sitimadabwa kwambiri. Koma ngati ufiti wonyanga zimene mmachemera zikuti I'm a dangerous child, ngati inu yodi muli dangerous munthu wopsa mfiti kwambiri, mumulodze chilima ndi chakwera amwalire mawa tike bwa anthu amene niyo mukafuna. Chikupheni chili kumtimacho.